birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Tan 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 tan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Lisa. Wish, wish, wish. Wish. Love! Yay! Thank you po. Thank you ka Daddy Jed. Mama Joy, thank you. Ah, Polly naman, Polly, Polly. Polly naman, Polly. Jack! Jack! Blow, Polly. Blow, touch your fire. Blow, Polly. Blow. Blow. Blow na. Blow, Polly, blow, blow. Nagulat ako. Ayaw, ayaw. Ayaw. Oh, that hurts. Ouchie. That's ouchie. Kita ka picture lang kita. Kita ka picture. Oh, blue. Wow, TikTok. Yay! Okay, ninyo na yan. Thank you. Binake pa yan, ang tagal. Bokol. Bokol. Eh. Alright, cheers. Ah. Ay! Tuwa kay JT. Video pa din pala lang ang kakain kay Iwewali ng Jessa Doc. Hindi na sa gentleman. Yung harap. Di na sa taas. O, panik ka na sa taas. Sabihin mo muna kay Daddy Jed, go. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Pumasok. Walk. Strong competitive. Kiss daddy, kiss daddy. Kiss daddy. Kiss mo na daddy, kiss. Kiss daddy. Kiss daddy.
Polly din daw, Polly. Medyo sinusuot ang Bombay na nagpa-5-6. GGSS? Ano yun? Gagawang-gago sa sarili. Dwight? Ay, story ni JT. Iibayin na ni JT. Huwag ka lang yung magkagagalit lagi. Okay lang yan. Parang hindi na kami selfie. Palit na kayo. Balik-tarin nyo. Balik-tarin. Balik-tarin? Bago mahal yung penguin. Yan yung ibang North Pole. Sabi niya kanina, maghuhubad na lang siya pa uwi. Nalaman niyang mahal. Ano yung six-pack mo, Jello? Wala na. Ano nangyari? Ay, ayaw mo ko. Tayo ako sa golden. Yan yan. Ayaw ko yung birthday mo. Mahal yan! Joke mo siya eh! Wala na lang si Jobus kayo! Oy, si Bea nagjo-jobus. Una. Kanino to? Polly po. Cheers! Ano ba yun? Chan! Pag sa Korean. Chan! Dami tayo na ba yun? Ha? Wala ka. Cheers din ah. Chan. Chan ni Daddy. Alam to, oh. Ako, ready? Hoy, hoy. Hindi pa bumababa si Jenny. Bea, iwan ka na. Sige, dyan ka na. Dadali ka na. Dapat kita na rin. Mata ka na. Jaden. Huwag mo na. Jaden po. Akin na pa. Thank you. Lang pa rin. Dali ka na. Paagi mo sila. Pwede?
Isa lang. Isa lang daw. Isa lang, please. Ay, hindi na. Apir na lang, apir. Apir na lang. Yay! Eh, kiss! Eh, kiss! Aram sam-sam. Aram sam-sam, guli. Ayun. Bye, Dak. Bye, Jack. Bye, Lisa. Oh, kiss muna, daddy, kiss. Wow! Message up, Dado. Hindi, doon ka likod. Tawa ka siya. Bait. Tama ka? Kasi babay. Wala yung pagkakasya. Ginagawa ko yun. Butterfly. Ah, butterfly nga naman. Dust man. Butterfly, sabi niya. Butterfly. Very good. Uwi na tayo. Uwi na. Butterfly daw. Bye. Bye-bye na kayo, no? Bye-bye na, bye. Bye-bye. Bye. Say bye-bye kay... Where's butterfly? Bye-bye kay Mama. Bye. Bye-bye, Mama. Bye-bye. Say bye-bye. Very good. Antok na yan. Sige na kay Mama. Good night. Very good. Okay. Basta lalaki. Love you. Daddy Arvin. Kiss muna ba? Kiss muna. May ganon. Ay! Oh. Baka magkamali. Puti dyan eh. Parang si Bea. Yung puti niya. Kanay to dyan eh. Nakita ko yung picture na ito. Nguso, nguso! Parang labanas yun eh. Yung nguso! Yan yung nguso dyan. Hindi. Dito. Sa pa daddy. Ano ko, siyempre sinamahan niya mag-shopping na kaya bibili ako sa lahat. Pagtuwa. Aram sam-sam. Nakiupo. Yan, kunin mo. Dali. Han. Kukunin ni Ervin. Kabili, lilipat ulit. Tama na. Gabi na. Bye-bye na, bye-bye. Uwi na. Yeah, uwi na. Siya. Bye-bye.